Alleluia. Batalokomo, amen. Batalokomo, alleluia. Batalokomo, amen. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kujulu anubenesha. Vraiment, je suis très ravi de joie Ni ndi kabidi muujibwa tente ndisanka par l'amour de Dieu kudinanga dia Nzambi et par la grâce de Dieu. ni kungasa wa Nzambi Je vous salue dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. ndinwela moyo mudina dia mushinga dia mukalenge wetu Yesu Kristo. Vraiment, notre Dieu est merveilleux. Bulelela Nzambi wetu udi muimpa. Je peux aussi dire comme David pouvait dire. Ndi hanyi mwa kwamba bumuvwa David mwamba Moi, je suis dans la joie. wani mema ndi ni disanka Lorsqu'on me dit allons dans la maison de l'Éternel. chikombe chili bangambila niti munzu bwa wachendelela S'il y a un endroit ikala kuchikaba où un chrétien peut se sentir à l'aise, mwaba udi mwena Kristo mwa c'est kujumva juste quand bimpa il est devant la présence de Dieu. ano padi mwikala kumpala kwa Nzambi Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula nubenesha C'est pour cela, tibwa bwalo abu les temps peuvent changer. bikondo bidi mwa kushinturuka Les hommes peuvent changer. bantu badi mwa kushinturuka Les églises peuvent changer. ekelezia idi mwa Mais la kushinturuka parole de Dieu ne changera kadi jamais. di dia Nzambi kadi amba La kushinturuka tu parole de Dieu doit demeurer Di éternellement. dia Nzambi dini cha kushala chendelela Sans pour autant tarder, kati tushanguluka je vous demande de vous mettre debout. ninulomba bwanu nukimana kulu Nous allons lire les Saintes Écritures. nitubala mifundo misantu Nous lisons dans Psaume, Proverbe chapitre 3, tudi tubala munsi mwino chapter mwisatu à partir du premier verset jusqu'au septième. kutwajije kumvesa kumpala tono wa mwanda muteketa Mon fils, mwana anyi muluma n'oublie pas mes enseignements. kufumoyi malongesha anyi to Et ton cœur garde mes préceptes. ni muchima wiba ulama mikenji ya Car ils prolongeront le jour et les années de ta wala vie. mikenji ni tantisha bijimu ni matuku a Ils moyo augmenteront ta paix. mikenji ni kumbaja anyi yivudisha disi ditalala jeba Et la bonté ni bwimpa et la fidélité ni bul- ni lulamatu ne t'abandonnent pas. kabi kukulekelela to Liez-les à ton cou. biswika munshingu mweba Écris-les sur la table de ton bifunda cœur. mu mutima weba Tu acquerras ainsi ninoheta nanku une grâce aux, aux yeux des yeux ni kung'asa kumesi kwa Nzambi et aux, aux hommes. ni kumesi kwa bantu Confie-toi à l'Éternel eyemena wachendelela de tout ton cœur ni mutima weba wonso et ne t'appuie pas sur ta sagesse. kuyikeyemena lungenyi lwebu to Reconnais-le dans toutes tes voies wewa umuna mwa kumumanya munjila et yebe il yonso aplanira tes sentiers. Nzambi na- nalangakaza Ne njila sois, yeba ne sois point sage à tes propres yeux. kwikadi ni meji kumesu kwebwenga yeba to Crains l'Éternel china et wachendelela détourne-toi du mal. wewa benga Que bubi Dieu ajoute la bénédiction à la lecture de sa Nzambi parole. akumbaja mujibenesha kuli Veuillez vous asseoir. nudi mwa kusomba Mes frères et sœurs, bana betu balumana bakaji nous sommes en train de parler sur notre sujet qui est intitulé tuditenda twakola wachena bwalu kuchetu chidijinene Ne t'appuie pas sur ton intelligence. wewe kuikeyemena menji yeba to Nous avons vu très bien que tuva bamona bimpa ne ça, c'était les conseils, etupa chikala les mubelu bons conseils mibelu mimpa que Solomon est en train de conseiller à ses enfants. mibelu idi solomo ubela bana benda Tout ceci, byonso ebi ce n'était pas pour que l'un des quatre matins, abivo bwana jimwe lya que kudituku les enfants puissent s'égarer de la bana vérité. benda baya kufa luseka nubulelela Mais to son souci majeur kadi kihachila était kitikatena que ses enfants puissent suivre le chemin de Dieu. abo kwase bana benda balonda njira wa Afin Nzambi que ses enfants hanyuma pa bana puissent benda apprendre comment craindre l'éternel. mana mwakumanya mwakuchina wachendelela Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudula nupenesha Nous avons vu très bien que abo bamona bimpa ne aujourd'hui, lelo eu ce qui éloigne le gens de Dieu, chidi chikala chiisha bantu kula ni Nzambi c'est la connaissance intellectuelle limanya ja mutulasa par rapport aux études faites. ni kutulasa tulonga Maintenant, les gens sont en train de prendre les études. nunkwe bantu bakaji baleja malonga Ils oublient déjà la parole de Dieu. bava moidi dina Avec leurs études, nitulasa twa ils kutulonga voulant s'opposer à la parole de Dieu. bajinga kutwile di ja Nzambi C'est pour cela que Solomon est en train de dire, kwachanga solomo do ambane confie-toi à l'éternel eye mina wachendelela de tout ton cœur, ni mutima webo de wonso toute ta pensée, ni menji de onso toute ton âme. ni musuko webo wonso Quand tu vas craindre l'éternel, oya kuchina wachendelela c'est lui qui est capable. Yeye kuti ukumbana d'aplanir tes sentiers. Bua yeye kulangakaja C'est lui qui est capable wa tshiendelele de kuti te donner même le succès, bua kukutantshisha même dans tes études faites. Nansha mu tulasa tuetu tulonga. Maintenant, Mpindieu ça devient mauvais avec nos études. Pourquoi? Tulasa tuetu tulo tudi bua tshinganyi? Lorsque nous abandonnons la parole de Dieu, Tshikondo tshitudi tulekela diyi dia Nzambi, quand nous allons nous attacher ne fût-ce à la science, patudi tuya kulamata anu mamanya, cela seulement nous demande: muaba udi solo mutu laissez de côté votre intelligence intellectuelle. Tekayi ku luseke Mais mamanya. appuyez-vous à la parole de Dieu. Kadi eyemena. Parce que la parole de Dieu est la vie. Bualu diyi dia Nzambi didi muoyo. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. C'est pour cela Bua bualu abu nous devons aussi apprendre tudi ne tshia kuyila ne à mettre ces conseils ici en pratique. Bua kuteka mibelu eyi mu tshienzedi. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Partout où nous pouvons marcher, Miaba yonso tudi mua kuya, partout où tu peux te retrouver, mon frère, ma soeur, bonso udi mua kusanganyibua ayez la crainte de la parole de Dieu. Ikala ne ditshina dia Ne diyi dia dites Nzambi. pas que Kadi musangu là où je suis présentement, muaba undi mpindieu aucune personne ne me voit. Muntu kena umona to. Ne dites pas ça. Kuambi nanku to. Si la personne charnelle ici ne te voit pas, Ikala muntu wa musunyi kena n'oubliez pas qu'au ciel ici, il y a un homme qui voit partout. Ni mukuvu moyo bwani mudiule. Au lieu de craindre un humain, Pamutu wa kutshina muntu wa musunya, craignez Dieu. Tshinayi Nzambi wa kudula anubene. Parce que notre Dieu, Bualu Nzambi il wetu voit même les choses dans les lieux secrets. udi umona to ni bintu mu malu masoko mu miaba misokoka. Les gens se trompent aujourd'hui. Bantu badi badishima lelu eu. Ils voulaient vraiment s'appuyer à leur propre intelligence, Badi bajinga kweyemena en croyant que tout ce qu'ils font, bela meji ni byonso Dieu n'est pas au courant. Nzambi Et Dieu n'est pas vu. Nzambi ki mumona to. Aujourd'hui, Lelu eu vous voyez aujourd'hui les gens, nudi numona lelu bantu quand il y a un deuil quelque part, badi ku madilu muaba kampani les gens vont partir. Bantu baya mu madilu abo. Ce n'est pas pour aller consoler ces gens-là. Baya kukumbula badi mu tshidilu to. Il y en a qui partent Kudi bakuabu badi baya pour momo fêter. bua kuya kuenza Il y en a qui commencent à déranger là. Bakuabu badi banga Vous verrez même les frères, mona to ni bana betu même les sœurs, balume ne les soi-disant croyantes, badi badiamba ni mbena les soi-disant chrétiens, badi badiamba ni mbena ils se mêlent aussi dans des habitudes de païens. Buela mu bibidilu bia bampakano. Ils s'enivrent, Banua ils bakuatshika commencent à pousser des cris, babanga kuela mbila en train de dire: bamba ne le pasteur n'est pas ici, pasita kena apa to le diacre n'est pas ici, mulami kena apa to je fais tout ce que je veux. Ndi ngenza bionso bindi munangu kuenza. Non, To au ciel, il y a un homme. we mu diulu kuaka kudi muntu. Il a vu tout ce que tu as fait. Muntu udi muenze bio Est-ce que ton influence, umona buenzeji buebe avec tes pareilles sagesses, ni lungenyi luebe lua ça peut aussi amener un incroyant à la parole de Dieu? Bidi mua kutuala muntu udi kayi muita Parce que quand nous venons dans ces lieux, bualu patudi tulua muaba eu les voisins nous voient. Bena mutumba mbatumona. Même les gens qui passent en route. Nansha bantu badi bapita Nous mu njila voient. batumona. Maintenant, Mpindieu avec ton comportement, ni tshibidilu tshiebe atshi ça peut attirer aussi les gens bidi mua à venir aussi écouter la parole de Dieu. Kulua kuteleja diyi dia Nzambi anyi? Craignons Dieu. Tutshinayi Nzambi. Ne nous appuyons pas à notre propre intelligence. Katuya keyemena lungenyi luetu. Parce que notre propre intelligence, Bualu lungenyi luetu ça a des tuetu limites. ludi ne mikalu. Mais la sagesse de Dieu Kadi lungenyi lua Nzambi est pour du bon. Ludi lua tshiendelela. Jérémie 32, Yelemiya chapitre wa 31 verset 19, versa wa 18. Il dit ceci. Udi wamba nu. Tu es grand en conseil, Wewe udi Nzambi munene mu mubelu en puissant en action. Ne muikala ne makanda mu bienzedi. Tu as les yeux ouverts sur toutes les voies des enfants des hommes, Udi ne meso ebe makangula mu njila yonso ya bana ba bantu pour rendre à chacun selon ses voies bua kufuta muntu yonso bilondeshela njila yenda et selon le fruit de ses œuvres. Bilondeshela tshipetu tshia bienzedi bienda. Notre Dieu est bon Nzambi wetu muimpa quand il nous produit des conseils. padiye utubela. Mais Kadi il est mieux d'exécuter les conseils que Dieu nous donne. kadi bidi bimpa kuteka mu tshienzedi mibelu idi Nzambi utubela. Notre Dieu, il punit encore. Nzambi wetu udi unyoka kabidi. Il est puissant en action. Udi ne makanda bungi mu Lorsqu'il bienzedi. te dit et tu ne comprends pas, Ki ukwambile kuyumvwa tu vas toujours avoir la conséquence. Udi ne tshia kupeta njuwu. Parce que la Bible dit, Bualu mukanda wa Nzambi udi wamba ne le salaire du péché, ne tshipetu tshia bubi c'est la mort. Lufu. Mais la vie gratuite que Dieu nous a donnée, Kadi moyo wa patupu udi Nzambi mutupeshewu c'est la vie éternelle. moyo wa C'est tshiendelela. ça le don gratuit que Dieu nous a donné. Dipa didi Nzambi mutupeshe tshianana. Je continue avec la lecture. Nditungunuka ne dibala. Proverbe chapitre 29, Sumuinu chapitre wa 23. À partir du 21e verset. Kutuadija ku mvensa wa 21. Qu'est-ce qu'il nous dit aussi? Badi batuambila tshinganyi kuawu? Donc, je prends le verset 23. Ngangata mvese wa 23. L'orgueil d'un homme l'abaisse, Diambu dia muntu didi dimupuekesha. Mais celui qui est humble de Kadi l'esprit muntu kadi muntu eu udi muikala anu mudipuekeshi mu nyuma obtient la gloire. udi upeta luhandu. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Celui qui s'élève Muntu yonso udi udibandisha par l'orgueil, ku diambu il sera abaissé. yeye neadipuekesha. Mais celui qui s'humilie Kadi muntu yonso udi dans udipuekesha la crainte de Dieu, ne udi mu ditshina dia il Nzambi sera relevé. yeye nebamujula. Celui qui partage avec un voleur Eu udi muikala usomba muaba umundu muivi est ennemi de son âme. yeye udi muena lukuna wa musuka wenda. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Vous êtes un chrétien. Nuenu ndi bena Kristo. Tu dois avoir des parentés avec ceux-là qui prient aussi. Wewe udi ncha kuikala ne malanda na aba badi basambila. Parce que le pécheur, Bualu ngenza bubi ils ont des choses en commun entre eux-mêmes. Benza bangenza bubi badi bikala nani malu adi bubikala. Maintenant, toi aussi, un enfant de Dieu. Wewe heba mwana wa Nzambi. Pourquoi tu veux toujours Wachinganya udi entrer dans munanga les choses des païens? kubuela mu malu abampaka. Pourquoi tu veux toujours participer toujours au péché? Wachinganya udi mujinga nuko abanyanga bubi ni bantu aba. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wa kudulu. La Bible le dit. Mukana Nzambi udi wamba ne. Montre-moi celui que tu fréquentes. Ndeja unu dinwenda nenda. Je te dirai ce que tu es. Meme ninkwambile chiudi. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Comment tu es un chrétien? Mushindu ka udi mwena Kristo mulumanyi mukaji. Tu prends des liens avec les incroyants. Mwikala ni malanda ni bantu badi kababita buji. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Si tu es faible, Bikala udi muteketa. un incroyant là va te séduire. Nunkwe muntu udi kamwita buja na kukoka anyi kusensula. Je continue avec la lecture. Yintungunoka ni dibala. Celui qui partage avec un voleur, E muntu yonso udi usomba ni mwivi. Il est ennemi de son âme. Udi muluishi wa musuka wenu. Il attend la malédiction. Mwinjila anu yeye mulau. Il ne déclare rien. Kena wamba bwana asha pomoto. La crainte des hommes Nunkwe ditshina dia bantu. tend un piège. Didikala kaba anyi. Mais celui qui se confie en l'Éternel Udi mwikala wemena est wachendeleza. protégé. Udi mukubibwe. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Celui qui se confie à l'Éternel, E uyonso udi wemena wachendeleza. malgré le haut et le bas, Nansha mudi malu makola. malgré les tempêtes, Nansha il mpepela. est protégé. Muntu eu udi mukubibwe. Parce que Bualu. ce qui est entre les mains de Dieu, Etshi tshili mu byanza bya Nzambi. personne ne peut toucher. Muntu kena mua kutshilenga bualu. Il est le Dieu merveilleux. Udi Nzambi mwimpa. Ésaïe 51, Ni Yeshaya chapitre wa 51. verset 12. Mesa wa 12. C'est moi, Mema. c'est moi Mema. qui vous console. Udi unukumbula. Qui est-il pour avoir peur de l'homme mortel Wewa udi nganyi bua kutshina muntu udi ufwa anyi muntu et du utshifa. fils de l'homme pareil à l'herbe? Nunkwewu mubidi wa muntu udi mwikala bu mudi tshisosa. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wa kudola nubendesha. Celui qui nous console, Yeye ikudi tukumbula. celui qui nous aide, Yeye ikudi tuamulisha. celui qui nous soutient, Yeye ikudi c'est tukuatshisha. lui que l'Éternel Dieu des armées. Anu wachendelele Nzambi wa tuluilu. Pourquoi tu as peur d'un homme? Wachingani yuchina muntu. La Bible nous dit, Mukanda wa Nzambi tutambile ne. la vie d'un homme, Ni moyo wa muntu. ça passe comme l'herbe. Udi mwikala uvita bu mudi tshisosa. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudola nubendesha. C'est pour cela, Kibwachinganyi. nous avons vu depuis la fois passée que Tuva pamwana kacha musangu mushala ne. ne faut pas mettre ta confiance à un homme Kuya mena muntu to. parce qu'il est un homme mortel. Wale udi muntu wa chifwaka. En lui, il y a les défauts. Munda mu muntu mudi En bilema. lui, il y a des erreurs. Mu muntu mudi Il bilema. peut aussi faillir. Muntu udi henda mwa Mais kwakila. si tu prends ta confiance, Kali we mwanga tu es chemene dans teka. l'homme. We muteka mu muntu. Là, tu manques quoi faire. Abu udi vanga cha mwa kwenza. Parce que l'un des quatre matins, Lelo jimo dia kudituku. l'homme mourra. Muntu nafwa. L'homme ne va pas rester Muntu éternellement. kamba kushala chendelele to. Maintenant, quand l'on va mourir, Binje fafa muntu tu wa. vas encore t'appuyer où? Nuya keyemena nganyi. Que Dieu le ciel bénisse. Nzambi wa kudula. C'est pour cela, Kibo bwa. si tu vas te confier à un homme, We mu keyemena muntu. l'un des quatre matins, Jimo dia l'homme kudituku. va te décevoir. Muntu na kujombo. Si tu vas te confier We umu ya keyemena. au nuage, We yemena matutu. l'un des quatre matins, ça va disparaître. Jitu jimo dituku Mais il y a une autre personne Kali kuli muntu umwe. à qui tu dois faire confiance, Udi mwa c'est kweyemena. le Seigneur Jésus-Christ. Anu mukalenga wetu Yesu Kristo. Parce qu'il est le secours. Bualu udi Il dikuatshisha. ne manque jamais au moment de la Kadi détresse. dihangila mu diba dia dikenga. C'est pour cela Ke bua bualu kayi nous avons vu que tuakumona ne dans Esaïe 55, mu Yeshaya chapitre à partir de verset 6 kutuadija ku mvese muisambombo jusqu'au 10e, too ne ku mvese wa dikumi là-bas on nous dit que bua kabadi batuambila ne nos pensées à nous meji etu ne tuetu sont pas ses pensées. ki mmeji a Nzambi to. Nos voix à nous Njila ne yetu sont pas ses voix. njila ya Nzambi Parce to. que sa pensée Bualu meji a est Nzambi au-dessus de nos pensées. adi pamutu pa meji etu. Sa voix est au-dessus de nos voix. Njila yende idi pamutu pa Il y a une personne à faire confiance. Njila kudi muntu umuehele wa Une kuyimina. personne à qui nous devons nous laisser conduire. Muntu umuehele tudi tshia kudilekelela atulombola. Ce n'est que le Seigneur Jésus-Christ Ng'anu de Mukalenge Nazareth. wetu Yesu Kristo wa mu Nazareta. Que sert à un homme Ni biambuluishi muntu kutshinyi de gagner le monde entier mua kuheta bulaba ebu et bujima par après son âme part en affaire? Ne hanyima musuka wende uye mu ngena. Il est le Dieu bon. Udi Nzambi muimpa. Psaume 37, Musambu wa 31 verset 3, vensa mwisatu il nous dit ceci. udi utuambila no Confie-toi à l'Éternel eyemena watshiendelela et pratique le bien. ne enza bimpa. Ayez le pays pour demeurer Ikala ni ditunga bu mudi tshisombelu et la fidélité pour partir. ni lulamatu bu mudi tshiakudia. Fais de l'Éternel tes délices Ni ambila watshiendelela malu eba et il te donnera ce que ton cœur désire. ni yena akupesha tshidi mutshima webe ujinga. Et recommande ton sort à l'Éternel, No ambila watshiendelela bualu bueba mets à lui ta confiance. we uteka muye yatshiendelela Il agira. tshieba ni enza. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudula nubenesha. Fais de l'Éternel tes délices. We ambila watshiendelela majinga eba Mets à lui ta confiance we umweyemena et recommande-lui ton sort. muambila bualu Et il bueba agira. ni ye ni Parce enza. qu'il dit dans sa parole, Bualu udi wamba munda majiji aucune personne kakwene muntu n'est nansha venue à lui udi mua kulua kudiye avec les larmes aux yeux ni mbisonji kuiso et retourner encore avec les larmes. kualukila ni Ceux qui viennent à sa présence aba badi bali kumpala kwenda avec foi, ni ditabuja avec confiance, ni tsheyemeno avec assurance, ni ditushibwa il retourne en trahison de joie. bantu aba badi balukila ni disanka. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wakudula Dieu n'a jamais rejeté tout celui qui s'approche de lui. Nzambi katu mwanji kubenga muntu yonso udi ulua kudiye. Au moins si tu l'abandonnes, Anu wewe umulekela il Nzambi va aussi te rejeter. yeye venda na Si tu akulekela vas se confier à lui, wewe il mweyemena ne va pas Nzambi te rejeter. Nzambi kamba kukubenga to. Que Dieu du ciel vous Nzambi bénisse. wakudula nubenesha. Il est le Dieu compatissant. Udi Nzambi wa tshinketanketa. Il n'a pas la dette de quelqu'un. Kena ni dibanza dia muntu to. Nous partons dans le Nouveau Testament. Tudi tuya mu tshiovu tshipia tshipia. Nous lisons dans Marc chapitre 10. Tudi tubala mukanda wa Marko chapitre wa 10. Bon, pour la meilleure compréhension, on peut débuter à Ballon. partir des versets du 7. Tudi bua lumvu luimpe tudi mua kubanga ku mvensa wa 18. Il dit ceci. Udi wamba nunku. Comme Jésus se mettait en chemin, Bu muvua Yezu mubangisha luendu mu njila un homme accourut muntu wakanyema lubilu et se jeta à genoux ne kudiela ne kutua ku binu devant lui. Kumpala kua Yezu. Bon maître, Muyishi muimpa lui demande-t-il, mwakamuebeja ye que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Tshindi mua kuenza ntshinganyi bua kupeta moyo wa tshiendelela? Jésus lui dit, Yesu kumuandamuna ne pourquoi m'appelles-tu bon? Bua tshinganyi udi umbikila ne muimpa? Il n'y a de bon que Dieu seul. Nzambi nkayende ke udi muimpa. Tu connais les commandements. Udi mumanye mikenji. Tu ne commettras point d'adultère. Kwamba kwenda masandi to. Tu ne tueras point. Kwamba kushibeya Tu ne to. déroberas point. Kwamba kuiba nansha. Tu ne diras point de faux témoignages. Kwamba kushajika mashajiki adishima to. Tu ne feras tort à personne. Kwamba kufishisha muntu to. Honorer ton père Nemeka tatu eba et ta mère. mamu eba. Lui répondit, Mwakamwandamuna Yesu Maître, ni muyi j'ai observé toutes ces choses de ma jeunesse. kati mutangila anyi mwenzela malu onso akacha kubunsonga bwanyi. Jésus, ayant regardé Yesu mumana kumutangila l'aimant wakamunanga et lui dit, yeye kumwandamuna il ne te manque une chose. kukuhangila tshintu tshimwa. Vois, Yako vois tout ce que tu as, sumbisha byonso biudi nabi donne-le aux pauvres. bipesha bahela Et tu auras un trésor dans les cieux. niwikala ni tshibu Puis viens et suis-moi. panyima lwaku undonda. Mais affligé de cette parole, Kadi mubungamija ni diyeji cet homme s'en alla muntu wakaya tout triste, mwikala mubungama car il avait de grands biens. bwalu uvu mubanji bikola nyivu ni bintu Jésus byaku. regardant autour de lui Yesu kumutangila kutangila Eji. kunyungulukulu wendu kwamba ne à ses disciples, kwambila bayidi bende ne. Il sera difficile Ne bikala bwalu bukola à ceux qui ont des richesses bwa aba badi bikala ne bubanji d'entrer dans le royaume de Dieu. bwa kubuela mu bukalenga bwa Nzambi. Les disciples furent étonnés Bayidi bakakema de ce que Jésus parlait tshivwa bwa tshivwa Yezu mwamba ainsi. mwakwakula inonku. Et prenant, il leur dit, Nunku eu wakambulula kwamba ne kubambila Mes enfants, bana banyi il est difficile bidi bwalu bukola à ceux qui se confient dans les richesses bwa aba badi beyemena mabanji d'entrer dans le royaume bwa de Dieu. kubuela we mu bukalenga bwa Nzambi. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudula anubenesha. Voilà l'histoire d'un homme riche. Tangilayi muyuki wa muntu mubanji. Cependant, fait des commentaires pour dire Mwana tubona madiwela nseko bwa kwamba il était un religieux. nuvwa mutendeledi Il avait observé tous les 10 commandements. uvwa utangile bimbi mikenji yonso dikumi Mais kadi il y avait quelque chose qui lui kuvwa manquait. tshintu kampanda tshivwa tshimuhangile. Maintenant, quand il a vu Jésus, Pindie pakamona ye Yesu il a couru. ye Il kunyema s'est jeté à ses pieds. ye kudiela kumakasa a Il dit, le Yesu bon maître, mwambile ni muyishi que mwimpa faut-il faire pour avoir la vie éternelle? ngala kwenza chinganyi bwa kupeta moyo wa Jésus chendele lui dit, Yesu kumwambia pourquoi m'appelles-tu bon? wa chinganyi dumbiki L'unique qui est bon, umwe c'est hela le que Dieu. ano Nzambi nkayenda. Jésus lui a dit, Yesu kumwambila ne prends tout ce que tu as, ye usumbishe byonso biudi nabi vends-le, isumbishe donne aux pauvres. bihesha bahela Mais kadi il cherchait la vie éternelle. uva ukepa moyo wa chendele. Maintenant, quand Jésus a commencé à orienter le monsieur, Pindie uva kwa Yesu kutwadisha kulongola mukalenge le eu monsieur était trop triste. nyane uva mubungame Il a bikole commencé à s'appuyer sur son intelligence. ye kuyakeyemena pamenji J'ai enda beaucoup souffert nimukenga pe pour avoir mes biens ici. wakupete bintu J'ai byanye mes entreprises. ngini byavu J'ai ceci, j'ai cela. ndiye chini chachanaka Maintenant, si je vais vendre ça ndiye bintu et bi donner aux hommes, kubivesha bantu comment est-ce que j'aurai encore des biens? mushindu kawe unapeta bintu Oh, le conseil dont Jésus est en train de lui montrer, bakumubelu bwa Nzambi Yesu umulimisha afin qu'il puisse avoir le trésor dans les chiens. wanamona mwakupeta chibuchilu mutu Parce que le trésor qui est dans les chiens, bwalu bubanji buli mutu là-bas, il n'y a pas ni les teigne, kakakwene nansha muswaso même les cancrelats nansha bihenzo qui peut dévorer cela. buli mwakulya bintu ebito Que Dieu le Seigneur vous bénisse. Nzambi wakudolo Le monsieur s'est appuyé à son propre intelligence. muntu wakeyemene menjenda Il pouvait dire, vumwa kwamba le ne monsieur, si vous voulez me trahir, mukalenge unjinga c'est comme s'il ne m'aime pas. ni muntu eki munanga to Il s'est appuyé sur son intelligence. wakeyemena lungenyi lwenda Mon frère, ma soeur, mwana ita bali mwana tu bakayi peux avoir de bons actes que tu peux poser. mwakwikala ni byenze bibimba bidi Tu mwenza peux être admiré de tous les hommes. mwakwikala mwanyisha kuli bantu bonso Mais il y a quelque chose qui te manque. kadi kuli chintu kampala chichikuhangila. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudulu anubenesha. Nous avons dit cette fois-là que Twakamba musango aune aucune personne kwena muntu ne nate peut se justifier au devant de kuti Dieu. mwakubinga kumpala kwa Tu ne Nzambi peux pas avoir raison devant Dieu. kwena mwakala ni L'unique personne qui a raison, c'est le Dieu lui-même. ano Nzambi yenkayenda Nous aussi, en tant qu'un humain, twetu fetu bumudi comment bantu on peut avoir le temps mushindu kati mwakala ni chiko de se justifier au devant de Dieu? wakuyaka dibingisha kumpala kwa Nzambi Avec quel mérite? ni dikumbana kayi ditunaji Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudulu Nous sommes les mottes de la terre. tudidi motu dia buloba. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudulu anubenesha. De nous-mêmes, Twetu nkayetu nous ne pouvons rien faire. katuna mwakwenza Il nous bwatu faut demander le soutien de Dieu. tengala kulomba dikwatisa lya Il nous Nzambi faut nous laisser entre les mains de Dieu. tengala tudile Nous devons laisser nos pensées. Nous devons nous appuyer à la sagesse du Seigneur twetu Jésus-Christ. kweyemena kumenja mukalenga C'est lui le vrai conducteur. yeye C'est lui le vrai guide. S'il entre dans ta vie pour te conduire, c'est lui qui va régner dans ta vie. Yeye nkayende kiwakokesha mu moyo weba. Que Dieu du ciel vous Nzambi bénisse. wakudulu anubenesha. Il y a quelque chose qui te manque. Kuli chintu kampanda chichikuhangila. C'est la vie éternelle. Moyo wachendelela. La vie éternelle, Moyo wachendelela. c'est le Seigneur Jésus-Christ lui-même. Mukalenga wetu Yesu Kristo yenkayenda. Parce qu'il est dit, Bwalo udi mwambani tout ce que Dieu était, byonse bivwa Nzambi il a déversé dans son Fils Jésus-Christ. wakati vongolosha mu mwana ndi Et tout ce que Jésus était, ni byonse bivwa il a Yesu déversé en l'Église. wakati vongolosha mu L'Église, c'est toi et moi. ekelezia wewe ni mema. Voyez-vous que nous sommes les membres du Seigneur Jésus-Christ, Tunitabuja bwani tudi bidimba bya mukalenga wetu Yesu Kristo les uns et les autres. bamoni bako bwanyi Maintenant, l'Esprit de Dieu ingiye nyuma wa Nzambi fait habiter en nous. yunjinga kusombela munda Comme nous avons toujours dit, umutu tutamba notre Dieu, il est le Dieu saint. Nzambi wetu Nzambi Il watishila peut demeurer dans un endroit saint. yunjinga kusombela mwabo Comme nous sommes le temple de Dieu, Mutu nous libika devons garder le temple de Dieu saint. chakula Afin que celui qui habite en nous, afin qu'il puisse nous conduire. bwa mwana mwakutulombola. Ne vous penchez pas sur votre propre intelligence. Kanu kweyemene menjeno nkayenu to. Je continue avec la lecture. Tungunuka ni dibala. Luc Luc 17, Luka 16 chapter plutôt. Luka chapter wa 16. Luc 16, Luka chapter wa 16. À partir de verset 19. Kutuadija ku mvese wa 18. Maintenant, Mpindieu nous allons voir comment était la fin de cet homme riche. Nitumona ndekelu wa muntu mubanji uvua tshinyi. Il y avait un homme riche Kuvua muntu kampanda mubanji qui était vêtu uvua muluatshibue bimpe de pourpre bilamba bia et de lupidipidi fin ni lin. ni lena mufinakane. Et puis chaque jour menait joyeuse et brillante. Ne uvua muikala dituku dionso ne nsombelu muimpe ne waubalakana bikole. Un pauvre nommé Lazare Muntu muluhela mu dina dienda était Lazare couché à sa porte, uvua mulala ku tshibi tshienda couvert d'ulcères, muikala ne biowije et désirait de se rassasier des miettes ne ujinga nansha kudia bisunsukila qui tombaient de la table du riche. bivua bikuluka ku mesa kua mubanji. Et même les chiens Nansha mbwa venaient encore lécher ses ulcères. ivua ilua kulaka biwija bienda. Le pauvre mourit Nunku mulande wakafua et il fut porté par les anges nunku bakamuangata kudi dans banjelu le sein d'Abraham. muya bunende mu tshiatshia Abalahama. Et les riches mourirent aussi. Ni muntu mubanje henda wakafua Il fut enseveli ye penda wakajikibwa dans le séjour de mort. mu miaba ya bafue anyi mungena. Il voit les chiens Wakajula mesu et tandis qu'il était en proie chikondo au tourment. Chikondo chivue mwikala uyumbakajibwa mu miaba Et yakayumbakajibwa. il vit de loin Abraham Wakamona kubula Abalahama et Lazare dans son sein. kumona Lazaro mu tshiadi tshienda. Il s'écria, Mubanje wakele Père lubila Abraham, tatu Abalahama ayez pitié de moi. kwila kokulusa Envoie-moi Lazare tumina koku Lazaro pour qu'il puisse tremper le bout de son doigt bwa atunasha lusongo lwa munu wenda dans l'eau mu mayi et me rafraîchir la langue, amwana mwakuntalisha ludimi car j'ai souffert, je souffre bwalu ndi nkenga bikole cruellement dans cette flamme. bikola mu tshidilu tshia kavetshi. Et Abraham me répondit, Abalahama wakandamuna ne mon enfant, mwananyi souviens-toi, vuluka quand tu as reçu tes biens chikondo chivwa ni mabanji eba pendant ta vie, mu moyo weba et que Lazare a eu le mot pendant la sienne. Ni nkwene Lazaro uvu ni makenga mu moyo wenda. Maintenant, Mpindieu il est ici consolé. mpindie Lazaro udi muabe Et mukunkujibwa toi, tu souffres. mpindie wewe ukenga D'ailleurs, aku il y a entre nous kudi panka et tshipetu vous ni nwenu un grand abîme, chine bwina bunena afin que ceux qui voudraient passer ici vers vous abakajinga kumbuka apo bwa kulobu kunudi ou de là vers nous anyi bumbuka kunudi ne bwa puissent kulobu pas le kunudi faire. kaba mwana mwa kusambuka to. Le riche dit, Mubanje wakamba je ne te prie donc, à Père Abraham, yinkusengelela nunkutata d'envoyer Lazare dans la maison de mon père. munzubu mwa tatu wanyi Car j'ai cinq frères. walunyini bana betu batanu. C'est pour qui il leur a attesté, Nunku bwana C'est ayakabajadikila malu a afin qu'ils ne viennent pas aussi dans ces lieux de tourment. Bwani bana betu abo kabalumu mwaba wakuyumbaka jibwe uto. Abraham répondit, Abalahama wakandamuna ni ils ont Moïse badini Mose kunto et les prophètes, baprofeta ils les écoutent. babatelejas Et il dit, ni kwamba ini non, Père Abraham, to tatu Abalahama si quelqu'un des morts va vers eux, ikala muntu munkatshi mwa bafu mwakuya ils se repentiront. batini banyingalala. Et Abraham lui dit, Nunku Abalahama kwamba s'ils n'écoutent pas Moïse ikala bo kabena bateleja mo et les prophètes, ne baprofeta abo ils ne les seront pas persuadés. bobo kaba kudilekela bwa batwishibwa to. Quand même quelqu'un des morts ressusciterait. Nansha bikala muntu wa mubafu emu mwakujuka. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudulwa nubenesha. Voilà la fin de cet homme riche. Tangila ndekelu wa muntu emu banji. Lazare, il était un homme pauvre Lazaro upo muntu mulanda avec des ulcères. ni biwiji À hambi. l'époque, les chiens pouvaient s'approcher pour lécher ses plaies. Tanga mikwabu mbo ipo mwakule bwa kumulaka mumputa. Mais en lui, Kadi muyeya il avait Christ. uvone Kristo. Malgré qu'il souffrait, Nansha muvuyukenga il n'avait pas de l'importance kavoni je kavoni mushinga to au devant des gens. kumpala kwa bantu. Mais Kadi quand Quand il est mort, Pakafua Lazaro, il est allé se retrouver wakaya au kusanganyibwa sein d'Abraham. mu tshiala tshia Abalahama. Maintenant, un homme riche, Mpindieu muntu mubanji, comme il avait le bien, bu muvuaye ne mabanji, comme en lui il n'y avait pas l'esprit de Dieu, bu muvua munda muende kamuyi nyuma wa comme en lui il n'y avait pas la vie éternelle, yeye muvua kamuyi wa quand il est mort, Pakafuaye, il est allé se retrouver dans les lieux de tourment. wakaya kasanganyibwa mu muaba wa kayumbakajibwa anyi mu ngena. Il pouvait chercher le temps, Uvua mua kukeba il tshikondo pouvait s'améliorer, bua yeye ça kudilengeja, ne pouvait pas encore convenir. kakivua mua kukumbana to. Parce que pour lui, c'était déjà fini. Wende yeye kukavua kujika, Mais, kadi comme il s'est retrouvé dans les lieux de tourment, mua kusanganyibwa mu miaba wa il a kayumbakajibwa, commencé à wakatuadija pleurer. kudila. Quand il a levé les yeux, Pakajula ino en voyant Lazare au sein d'Abraham, mu kumona Lazaro mu tshiala tshia Abalahama, il a commencé à pleurer. wakatuadija kudila. Parce que là où il était, Bualu muaba c'est là où il y avait des grincements de dents et de pleurs. disumakaja dia menu ne Et mia entre lui, pankatshi pe et là où Abraham et Lazare étaient, muaba wa Abalahama ne il y avait Lazaro un grand abîme. kuvua tshina Il n'y tshinene, avait pas moyen kamuvua que lui mushindu puisse aller là-bas. wa yeye Il n'y kuya avait dia pas muaba moyen que Abraham puisse aller auprès de lui. Abalahama aya kudi to. Mais quand il était sur la terre, Kadi pavuaye pa buloba, il n'avait pas pris aux côtés de Dieu. kavua ku luseke lua Nzambi Il to. s'est penché à ses richesses. Wakeyemena mabanji enda. Mais quand il est mort, Kadi il est pakafuaye, allé se retrouver wakaya dans des lieux de kasanganyibwa tourment. mu muaba wa C'est pour cela, mon frère, Ke bua tshinganyi pendant que vous êtes en vie, tshikondo tshiudi ne ne muoyo, vous appuyez pas sur votre propre intelligence. kuikweyemena Mais lungu, cherchez l'Éternel kadi keba wa pendant tshiendelela qu'il s'y trouve. tshikondo tshi Cherchez le Seigneur Jésus-Christ. pa Mukalenge Yesu Kristo, Il entre en toi. abuela munda Il muebe, occupe la première place en mwana toi. akupeta maboko, Il règne en toi. Il racine en toi. Afin que le lendemain matin, bwani dimue dia si tu vas mourir, wewe mua tu vas kufa, mourir avec de l'espérance. mwana mua kufa ne ditekemena. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Il est le Dieu à faire confiance. Udi Nzambi wa kueyemena. Aujourd'hui, Lelu eu, les gens veulent s'appuyer à leur propre pensée. bantu badi bajinga kueyemena meji abo. Les gens veulent toujours s'appuyer à leur richesse. Bantu badi bajinga kueyemena mabanji abo. Si tu as des richesses, Wewe udi mabanji, c'est bien. mbimpa. On n'a pas refusé. Katuena babenga to. Mais Kadi ne minimisez pas la parole de Dieu. kadi kuya kadiombola Ne minimisez pas les hommes de Dieu. Kudiombo dibena mudimu ba Nzambi to. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula. Parce que notre Dieu se cache, Bualu Nzambi wetu c'est révélé dans la tusokoma simplicité. ne udibulula C'est pour cela shaki bua il tshinganyi. fait droit aux simples. Udi muikala Il résiste aux orgueilleux. wenzakeshi ne utuila badi bandisha nkanana. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Les dons gratuits que Dieu nous a donnés, Dipa dia tshianana didi Nzambi mutupesha, c'est la vie éternelle. moyo wa tshiendelela. Cet homme riche Muntu mubanji eu possédait les biens de ce monde. muvua ne bintu bia pa buloba ebu, Mais Kadi? il manquait la vie éternelle. kavua ne moyo wa tshiendelela. La vie de Christ n'était pas en lui. Moyo wa Kristo kavua munda muende to. Nous devons nous forcer. Tudi ne tshia kudienzeja, Nous devons nous faire aussi violence. tudi ne tshia kudienzeja Parce que pour aller au ciel, bualu bua kuya kudiulu ce n'est pas une chose facile. bualu buteketa to. Est-ce que vous avez déjà vu une fois comment les gens souffrent pour grimper sur un cocotier? Nutu nukaba mona mushindu utu muntu ukenga bua kubanda ku mutshi wa koko anyi. Vous avez déjà une fois constaté Nukatu bamona koku bualu ebu. comment ils souffrent pour atteindre les fruits des cocotiers qu'ils Mushindu voulaient kayi uti acquérir. ukenga bua yeyi kufika padi biku koko. S'il paraît ainsi, Bikala binungu pour grimper à un arbre, bua kubanda ku mutshi ça devient difficile. bikala bualu À bukole. combien plus forte raison Kadi que au ciel. mushindu kayi udi bikengela bua kudiulu. Que Dieu te bénisse. Nzambi wa kudiulu Vous devez aussi vous faire violence. nudi ne tshia kudienzeja. Parce que ceux-là qui vont entrer là-bas, Bualu aba babuele mu ce n'est diulu que les hommes violents. anu bantu badi badienzeja. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudiulu anubenesha. Dieu vous a créé Nzambi munufuka en vue de l'objectif. mukihatshila kampani. Le cadeau qu'il vous a réservé, Ni dipa didi ce munulamina n'est que la vie éternelle. anu moyo wa tshiendelela. Cherchez l'Éternel pendant qu'il s'y trouve. Kebayi wa tshiendelela tshikondo tshidi muikala koko. Je continue avec la lecture. Ndi tungunuka ne dibala. Luc du 7, Luka chapitre 16, verset 25. verse wa 25. Il dit ceci. Udi wamba nu. Mais il faut auparavant qu'il souffre Bivua bikengela dia mbedi anji akenga beaucoup akenga bikole et qu'il soit rejeté par cette génération. bwani ikala mua kubengibwa kudi lukongelu. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudiulu anubenesha. Au moment où Jésus-Christ Tshikondo tshivua Yesu Kristo était sur la terre, muikala pa buloba apa, il était rejeté. bavua bamubenga. Les pharisiens ne le considéraient pas. Bafalasaka bavua bamuta Parce qu'en eux, Bwalu Il n'avait pas la révélation de savoir qui est Jésus. Munda mwa bafalasa kamuvua dibulula dia kumanya Yesu nganyi to. C'est pourquoi Ke bua tshinganyi on lui avait maltraité. Bavua bamukengesha bikole. Il a été ridiculisé. Bakamuvuekesha milongo. La Bible dit, Mukanda Nzambi udi wamba ne Jésus-Christ, quand il était sur la terre, Yesu Kristo pavuaye pa bulaba il n'avait pas ni beauté, kavua ne buimpe bua kumona ni kuipi éclat anyi pour attirer ubalakana notre regard. bua kukoka meso. Il était méprisé des hommes. Uvua mujombola kudi bantu. Ses frères propres, Bana babu nkayenda ils avaient voulu lui jeter dans les ravins. Bakajinga kumuela mu lubuwa. Qu'est-ce qu'ils avaient fait? Uvua muenze tshinganyi? Il n'avait rien fait. Yesu kavua muenza bwalu to. Au moment où il était du haut de la chair, Tshikondo tshivua Yesu kunto en train de prêcher, wenda uyisha en train de dire wenda que wamba je ne suis Messie. bua ndi Masiya. Cette écriture est accomplie aujourd'hui. Ni mufundu wa kukumbana lelu eu. C'est par là Anu fa qu'on avait voulu bakajinga bobo faire du mal. kumuenzela bibi. Pendant qu'il n'avait rien fait, Aku kayi muenze bwalu bubi to. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kujulu anubenesha. Il dit ceci. Udi wamba no Les hommes les avaient rejetés bantu bavua bamubenga par cette génération. Kudi lukongelu. Même cette génération, Too ne lukongelu il y en a qui ne veulent pas parler de badi Jésus-Christ. kudi bantu badi kabayi bajinga ne bakula Il y en a, lorsque vous les parlez du Seigneur Jésus-Christ, bantu bakwabo badi c'est comme si muambila vous bwalu les bwa Yesu avez Kristo injuriés. umona budi mumuhenda. Mais Jésus-Christ, Kadi Yesu Kristo il est le même hier, udi wa muomo malaba aujourd'hui, éternellement et pour toujours. lelu ne tshiendelela. Dieu n'a jamais changé. Nzambi katu muanji kushintuluka Comme to. il avait puni hier, Bu muvuaye munyoka malaba il mérite encore de punir aujourd'hui. udi ukumbana kunyoka kabidi Il lelu. ne peut pas seulement nous bénir comme il avait béni ceux-là du temps jadis. Ke nanu utubeneshe bu muvua mubeneshe ba Il nous bénit. to udi utubenesha. Parce que nous avons besoin de ces bénédictions. Bwalu tudi dijinga ne Mais mabenesha. pour punir, il va toujours punir. Kadi bua Ceux qui ne veulent pas croire en lui, badi babenga kumuitabuja. Comme dans Jean, Bianza bu mukanda wa Yona. Jean 3, 16, Yona chapitre À partir misambombo 17e verset. kutwacha ku verse wa dikumi na muteketa. Là-bas, on dit, Kwaka badi bamba ne celui qui croit eu yonso udi witabuja sera sauvé. nikala mwa kusumidibwa. Mais celui qui ne croit pas Kadi udi kala sera witabuja condamné. nikala mwa kufishibwa. Que Dieu seul vous bénisse. Nzambi wa kudula nubenesha. Ce qui arrivera du temps de Noé Eki chakafika mu chikondo cha Noa arrivera de même au jour du Fils de l'homme. fika kabidi bya muomuomo mu chikondo cha dituku dia mwana wa Parce que du temps de Noé, bwalu mu chikondo cha il n'y Noa avait pas la pluie. kakuvua mvula to. Mais Kadi Dieu avait dit à Noé, Nzambi vumwambile Noa ne tu vas construire l'arche. nuya kenza bwatu Il y aura la pluie. mvula naloka Il y aura la déluge. nikuikala mvula wakabutu. Mais maintenant, Noé a crié, Kadi mpindieu Noa wakele lubila venons, lwai tulwai construisons l'arche. tuibakayi bwatu Parce qu'il y aura la pluie. bwalu mvula naloka. Les gens ont commencé à se moquer à Noé. Bantu bobu kutwajija kuseka Noa Comme s'il était un fou. byenze bunu Comme vumuhala si c'est quelqu'un qui avait perdu la tête. byenze bumuntu mubuluka. Les gens se sont appuyés à leur propre intelligence. Bantu bakakeyemena menji En abu disant, bamba ne Qui jamais vu. ebi kabutu bwanji kwenzeka. Depuis que les cieux et la terre furent Kacha créés, julu ni malaba bya on n'a kutibwa jamais vu la pluie. katoto banji kumona Cet homme ici, c'est qu'il nous dit. Muntu bintu bidi Il est fou ou comment? mubuluka anyi bidi C'est un détraqué mental. nukaji mutu usama. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wakudula nubenesha. Notre Dieu, Nzambi wetu il est derrière sa parole juste pour accomplir. udi hanyuma padi jenda anu bwa kudikumbaja. Noé avait construit l'arche. Noa wakenza bwatu. Après avoir terminé, Panyuma bamana kujikisha il kwenza est bwatu sorti. wakafatuka Il a lancé encore l'appel. ye kubikila kabi Venons, entrons dans l'arche. lwayi tubwela mu bwatu. Les gens avaient refusé. Bantu bakabenga. Mais à un moment donné, Kadi mu chikondo kampanda il y a eu la pluie. mvula wakaloka Ils étaient tous morts. bonso bwabo bakafa. Ce n'est que Noé Anu Noa et ceux de sa maison ni bamunzu bumwenda qui étaient vraiment, il a vu sauve. bava basungidibwa. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wakudula Les gens croient que bantu badi bitabusha Dieu a changé. Nzambi mushintuluka Non, to. Dieu ne peut pas changer. Nzambi kene mwa kushintuluka to. S'il y a quelque chose Sikala kuli chintu que kapa notre Dieu ne peut pas faire, kuli Nzambi wetu kai mwa kwenza c'est foyer. nkuhangila. Notre Dieu n'a jamais foyer. Nzambi wetu katumwanji kufangila to. Il tient toujours sa parole. Ujanu kwate kudijenda. Voilà du temps de Noé. Tangila mu chikondo cha Noa Les hommes mangeaient, bantu bakaja buvaient, bantu bava baja se mariaient, baselesha mariaient leurs baselangana enfants. ne baselesha bana babo. Jusqu'au jour où Noé entra en l'arche. Tondi munditu kujakabwela Noa mu bwatu La déluge ne vint mvula wakabutu wakaloka et les fut tous péris. wakabashipa bo. Ce qui arrivera du temps de Lot Echi chakafika mu chikondo cha Lot arrivera nichifika Pareillement. mwa. Les hommes Bantu mangeaient, bavua badia, buvaient, banua, achetaient, basumba, vendaient, bantu basumbisha, plantaient, bakuna, bâtissaient. Bibaka. Mais le jour où Lot Kadi dituku divua Lota sortit de Sodome, mupatuka mu Sodomo, une pluie de feu ni mvula wa kapia et de soufre tomba du ciel wa lupepe lukole wakakuluka ku diulu et les fut tous péris. Ni wakabashipa bonso. Il en sera de même Ni bikale bia muomumue le jour où le Fils de l'homme apparaîtra. Dituku dikala Muana wa muntu ne tshia kumueneka. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa ku diulu anubenesha. Nous devons nous soumettre Tudi ne tshia kukokela aux exigences de Dieu. Kukumbaja bidi Nzambi ulomba. Je continue. Ndi ntungunuka. Verset 32. Verse wa 31. Souvenez-vous Vulukayi de la femme de Lot. wa mukaji wa Lota. Celui qui cherchera à sauver sa vie Eu yonso wakeba bua kusungila muoyo la wenda perdra. ne aujimija. Et celui qui la retrouvera. Ne muntu yonso wajinga kujimija muoyo wenda ne Celui qui aupetulula. voudra sauver sa vie Muntu yonso wajinga pour les choses de ce kusungila monde, muoyo wenda bua bintu bia la bakulu bebe. femme de Lot, Mukaji wa Lota après avoir sorti en Sodome, panyima pa mumana kupatuka mu Sodoma, on lui avait dit, bakamwambila ne ne pouvait pas faire un pas en arrière ni kuvua mua kutangila hanyima to Pour anyi regarder. kutangila bua kutangila les ambiances qui étaient là-bas. Malu avua apitakana mua Après avoir sorti, panyima pa mumana kupatuka, il a fait un pas en arrière. Wakata wakaila Il a commencé à se souvenir kutuadija kuvuluka des ambiances ni malu mashema anyi qui étaient en masanka Sodome. avua mu Sodoma. Mais Kadi il était devenu ni nkwe mukaji une mode wakalwa de sel. Wakalwa dibue dia luevu. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa ku diulu. Lorsque vous êtes déjà venu à Dieu, Pakadi mumana kulua kudi Nzambi, viens avec tous tes fardeaux. luaku ne majitu ebe onso. Ne laissez rien. Kulekedi bualu nansha bumue to. Mon frère, ma soeur, Muanetu wa balume bakaji, Frère Branham dit dans des lieux d'adoration que Dieu a choisi que muanetu Branham udi wamba mu muaba wa dikukuila udi Nzambi le mot église ne muaku ekelezia signifie udi umvuija ne les appeler babikila à sortir bua kupatuka et entrer dans. ne kubuela mu. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa ku diulu anubeneshe. Nous étions dans nos coutumes. Tuvua mu bibidilu bia bankambua Dans betu, nos anyi mu traditions. kabukulu mu kabukulu ketu. Chacun pouvait se conduire comme il veut. Muntu uvua mua kudilombola muvuaye Mais comme nous sommes déjà venus au Seigneur Jésus-Christ, kadi balua kudi Mukalenge Yesu Kristo, nous devons Tudi se ne laisser tshia afin que lui puisse nous conduire. kudilekelela bua ne Mukalenge atulombola. Nous sommes déjà sortis Bu mutukadi bahatuka et nous sommes déjà entrés ne bamana dans kubuela le corps mystique du Seigneur Jésus-Christ. mu mubidi Nous ne pouvons pas encore faire un pas en arrière. Katuena mua kuenza kabidi tshidia hanyima to. Que Dieu du ciel vous Nzambi bénisse. wa ku diulu anubenesha. Dieu nous aime tant. Nzambi mutunanga bikole. Il nous parle à travers sa parole. Udi wakulangana netu Il kupitshila est ku en Diyi diende. train Udi de nous muikalangana avertir. tudi mubenesha. Il n'a jamais changé. Katu muanji kushintuluka to. Je lis le sermon qui est intitulé Ndi mbala diyisha didi dina ne Les esprits séducteurs. Nyuma misensuishi. Paragraphe 107. Nkonga biambilu wa 160. Qu'est-ce qu'il nous dit? Badi batuambila tshinganyi? Ce qu'il nous faut est revenir au manuel Tshidi tukengela nkualukila ku mukanda et revenir à la parole de Dieu. kualukila ku diyi dia Nzambi. Ceci est la parole de Dieu. Etshi etshi mu diyi dia Nzambi. La vieille Bible bénie. Mukanda eu mukulukulu mubeneshibue. Vous dites bien, Ndi nuamba ne mbimpe. ça me fait peur Bidi bintshingisha de venir comme ça, frère Branham. bua kulua nanku wa muanetu Branham. J'ai peur Ndi ngumvua buowa de perdre ma joie. bua meme kujimija disanka dianyi. Y a-t-il? Ntshidi kudi bualu kayi? Vous ne savez pas ce que c'est la joie. Kanuena bamanya tshidi tshiumvuija disanka? Et Ne ndi ngamba ne je dis que ndi ngamba ne je ne connais pas l'ivrogne tshiena mumanya kudikuatshika dia malu parce qu'il sort bualu udi uhatuka et s'enivre ne muntu udi upatuka et ukuatshika malu tout mélancolique. ne bionso bintu bidi Il ne bibungamija. sait pas, Ne kena mumanye ne il se lève le matin, bua udi ujuka mu dinda il a le cafard muikala na ne à njuku laquelle de bois, ne kupitshila ku mitshi. Il sort et voit se chercher deux ou trois bouteilles de bière Uya kakeba milangi ibidi anyi isatu ya mala et il sort uhatuka et voit se chercher du whisky uya kakeba mala dia kuata et toutes sortes de choses comme ça. bintu bionso bia mushindu eu. Cette espèce Des petits fumeurs de cigarettes Nu muntu eu munu wa makanya anyi mfwanka. Qui s'assit là et qui fume Unwa mfwanka. Et qui souffle cela par le nez Unda ufatula mishi mu diulu. Comme s'il était en train de marchandises. Bienze buka ulu katikambula bintu. Et c'est là seul. Ni. C'est là seul. Achinkayati. Bwa achinga yacha. Je ne la blâme pas. Tshiena mukanyina to. C'est la seule joie qu'il connaît. Ngende disanka dimwehele didi C'est mumanyi. tout ce qu'il connaît. Ni kibi dihenda mumanyi. Il était un cochon par nature. Yeye kumfukilu vumwikalangala. Que Dieu du ciel bénisse. Nzambi wa kutulu anubenesha. Ça veut dire que Bwena kwamba ni. il y avait un monsieur. Kuvwa nyana kampanda. Il pouvait venir auprès des frères Branham Uvua mua kulua kudi mwanetu Branham. En disant, Wamba ne. Moi, je ne peux pas laisser la l'ivresse. Meme tshiena mua kulekela dikuatshika dia mala to. Parce que c'est là où je me réjouis. Ke muaba undi nsanka ntshonko. C'est là où il y avait sa joie. Ke muaba uvua dienda disanka. Il n'a pas voulu abandonner ça. Kena munanga kulekela dinua dia Comment? mala to mushindu Quand kayi. quelqu'un s'enivre, Padi muntu ukuatshika mala. Il commence à injurier les gens. Udi banga kupenda bantu. Il se tape aux histoires tranchantes. Uyaka dituta ku bintu bidi bitava. Et le matin, il se réveille Mu dinda ujuka. Avec des blessures partout. Ni mputa miaba yonso. Mais Kadi. Une telle personne, Muntu wa mushindu. il se réjouit dans des pareilles histoires. Udi uchonga usanka mu bintu bia bwinapi. Pourquoi? Bua tshinganyi. Parce que la soif du monde Bualu nzala ya est tshikwa hanu. Encore en lui. Ni nyota ya tshikwa fanu itshidi munda Que Dieu du mwenda. ciel vous bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Maintenant, nous, Kadi twetu. Nous ne pouvons pas nous mêler dans des pareilles histoires. Katuena mua kubuela mu bintu bia bwinapi. Quand nous avons déjà choisi le Seigneur Jésus-Christ, Patukadi bamane kusungula Mukalenge wetu Yesu. Comme notre appui, Bu mudi tshieyemenu tshietu. Nous allons lui soutenir dans les habits. Tudi ne tshia kumukuata mu bilamba. Que Dieu vous bénisse. Nzambi wa kudulu Afin anubenesha. qu'il nous amène Bua ne partout où atutwala. il veut. Muaba wonso udi unanga bua kuya. Il dit ceci. Udi wamba nunku eu. Honte à vous qui prétendez être chrétiens, Bundu buenu nuenu badi bela meji nudi bena. Qui allez chercher votre joie dans des choses, hein, pareilles. Badi baya kukeba disanka dienu mu bintu bia bwenepi. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Sortez, Patukayi. Sortez du monde Patukayi mu tshikwa hanu. Et recevez Christ dans votre cœur. Akidilayi Kristo mu mitshima Que yenu. Christ puisse régner en vous. Kristo akokeshe mu mitshima. Qu'il puisse vous conduire. Amone mua kunulombola. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Je lis encore dans le sermon intitulé Qui est celui-ci? Ndi mbala kabidi mu diyisha didi ne bua ne ewu eu nnganyi. Paragraphe 34. Konga biambilu wa 31 ne muinayi. Et puis c'est vrai. Mbulelela. Un Dieu surnaturel Nzambi mutamba ne mfukile. peut pas changer sa nature Kena mua kushintulula pour s'accorder avec la nature des gens. Bua kuya kumvuangana anyi kudilonga kumfukilu wa bantu. Ce sont les gens qui doivent changer leur nature Kadi bantu ke badi tshia pour kushintulula s'accorder avec la nature naturelle de Dieu. Kuya bo kufuanangana ne mfukilu mu ne ngikadilu mutamba mfukilu wa Nzambi. Et c'est la raison pour laquelle Ke mukabingilaku. Les gens crient: Bantu badi bela mbila. Qui est celui-ci? Ewu eu nnganyi. C'est Dieu parmi son peuple. Nzambi munkatshi mua tshisamba tshienda. Les gens ne Bantu. Comprennent pas cela. Kabena bumvua bualu ebu to. Dieu ne descendra jamais à votre niveau. Nzambi kamba kupueka to ne mu bule bueba wewe to. Vous devez monter à son niveau. Wewe udi ne tshia kubanda mu bule bua Nzambi. Dieu ne se conformera pas à vos exigences. Nzambi kamba kadipuekesha ku bidi wewe mujinga C'est to. vous qui devez se conformer à ces Kadi exigences wewe ke udi ne tshia kuya kenza bidi Nzambi ulomba. De Dieu. Bia Nzambi. Alors, quand cette exigence Padi bidi Nzambi ulomba ebi. Est satisfaite Padi bikumbana. Sur base d'une promesse que Dieu a faite Pa mulayi kampanda udi Nzambi muenza. Pour racheter les gens, Bua kupikula bantu. Quand cette exigence Padi tshia kukumbaja. Est satisfaite, Tshikala tout tshikumbana. Votre être change. Nunku eu bumuntu bueba bonso budi bushintuluka. Vos pensées changent. Meji ebe adi ashintuluka. Vos habitudes changent. Bienzedi biebe bidi bishintuluka. Tout en vous change. Bionso bidi mu wewe bidi bishintuluka. Vos désirs changent. Majinga ebe adi ashintuluka. Votre vie change. Nsombelu webe udi Vos ushintuluka. habitudes changent. Bibidilu biebe bidi bishintuluka. Vous changez. Nudi nushintuluka. Tout en vous change. Bionso bidi munda muenu Car il y bishintuluka. A une nouvelle vie en vous. Bualu kudi muoyo mupiamupia mubuele munda Que Dieu muenu. du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Comme nous avons besoin de la vie éternelle, Bu mutudi dijinga ne muoyo wa tshiendelela, nous devons nous soumettre aux exigences de Dieu. Tudi ne tshia kuya Nous devons abandonner nos voies. tudi ne tshia Nous devons nous soumettre au plan du salut de Dieu. Tudi ne tshia kudilekelela ku bulongolodi bua luhandu bua Nzambi. Si Christ est en toi, Bikala Kristo munda mueba, il y a quelque chose qui va changer en toi. Kudi tshintu kampanda tshia kushintuluka À munda des fois, mueba. tu étais un ivrogne. Misangu mikuabu uvua mukuatshiki wa mala. J'étais un adultère. Uvua ngenda masandi. À des fois, Misangu mikuabu tu partages tout moment passé nu à l'hôtel. Uvua uya kalala mu biladilu bia bei. Quand Christ occupe ton cœur, Kadi padi Kristo ubuela il y aura un changement. kuikala Les gens vont commencer à se dire, bantu nebabanga kuambilangana ne celui-là, c'est un frère qui partait passer nu au bar. Eu si muntu uvua yakasomba mu bininu Il bia a mala. complètement changé. Ukadi mushintuluka mushindu eu. Celle-là, c'est la sœur Muntu we mwanetu qui s'est chamaillée avec les gens à tout moment. uvua utanda ne bantu. Nous voyons maintenant un changement en lui. Bamona mpindieu nshintuluka. Qu'est-ce que les gens ont eu à constater sur toi? Tshinyi tshidi bantu bamona pa wewa? Parce que ta vie a changé. Bualu nsombelu webe wa kushintuluka. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Notre Dieu nous aime tant. Nzambi wetu mutunanga bikole. Il ne veut pas qu'aucun de nous puisse périr. Kena mujinga bua ne umue wa kutudi afu. Il a besoin Udi que nous puissions recevoir la vie kumona mua éternelle. kupeta moyo wa tshiendelela. Que Dieu du ciel vous Nzambi bénisse. wa kudula anubenesha. Il n'a jamais changé sa manière de faire les choses. Nzambi katu muanji kushintulula mushindu wende wa kuenza Il malu. est revenu à lui. Alukilayi kudiye. Il est une unique personne Udi muntu umue hela qui a souffert pour nous. wakakenga bualu buetu. Pour terminer, Bua kujikija, je lis dans Ephésiens chapitre 11, Limbala chapitre 6, verset 11. Ndi mbala mu Efeso chapitre muisambombo verset wa 11. Qu'est-ce qu'il nous dit? Udi utuambila tshinganyi? Et revêtez-vous toutes les armes de Dieu Vuadikibua ne bingoma bionso anyi biluilu bionso bia Nzambi afin de pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable. Bua se numone mua kuimana kulu kamungulu kumpala kua madimu onso a diabolo. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, Bualu katuena tuluangisha mubidi ne mashi, mais contre les dominations, kadi tudi tuluangisha makokeshi, contre les autorités, tuluangisha mamfumu, contre les princes de ce monde tuluangisha batumfumu anyi tubana bamfumu ba mumbula bemu de ténèbres, ba mu midima, contre les esprits méchants tuluangisha nyuma mia dans le lieu céleste. Idi mu miaba mitumbuke. C'est pourquoi Ke bua tshinganyi prenez toutes les armes de Dieu tuangatayi biluilu bionso bia Nzambi afin de pouvoir résister bua tumone mua kuimana kamungulu dans les mauvais jours. dituku dibi. Que Dieu du ciel le bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Nous devons nous revêtir Tudi ne tshia de toutes les armures de Dieu ne tshiluilu pour bia Nzambi résister aux mauvais jours. bua tuetu kuimana kulu ku dituku dibi. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudula anubenesha. Avoir tout surmonté. Bua kuvanyima pa bamane kutshimuna bionso. Tenez donc ferme. Ne tuimanayi kamungulu. Ayez à vos reins Ne suikayi mu mpangu yenu la vérité ne kala ne bulelela pour ceinture. bu mudi mukaba. Et revêtez-vous de la cuirasse de la justice. Ne vuadikibua ne mukaba wa buakana. Mettez pour chaussures à Ela vos pieds ela bu mudi bisabata ku makasa etu les ailes qui donnent l'évangile de paix. lukonokono ludi lufumina kulumu luimpe lua ditalala. Prenez par-dessus Ne angatayi pa mutu pa tout bionso cela le bouclier de la foi pa mutu pa bionso abi ngabu wa ditabuja avec lequel vous pourrez ne ngabu eu unudi mua éteindre tous les trains enflammés du malin. Ne ngabu eu unudi mua kuimanyika mikete yonso ya muena lukuna. Prenez là aussi le casque du salut Angatayi kabidi tshifulu tshia luhandu et l'épée de l'esprit ne muele wa nyuma qui est la parole de Dieu. ne muikala na diyi dia Nzambi. Que Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudulu anubenesha. Le casque du salut, Tshifulu tshia luhandu etshi, l'épée de l'esprit, muele wa nyuma, la propriété que Dieu nous a donnée, tshintu tshidi Nzambi mutu l'armure que Dieu nous a donnée, tshiluilu tshidi Nzambi ce n'est que sa mutupesha parole. anu diyi dienda. Parce que sa parole Bualu diyi dienda a la vie éternelle. didi ne muoyo wa tshiendelele. Dans sa parole, Bualu diyi nous dienda amène toutes sortes de bénédictions. tutuadila mabenesha Il mushindu. nous a envoyé sa parole. Wakatutumina diyi Sa dienda. parole nous a consolés. Diyi dienda Sa diakatukumbula. parole nous a guéris. Diyi dienda Sa diakatukumbula. parole Diyi dienda nous a rendus fermes. dituvuija bantu Que bima. Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa kudulu. S'il y a une unique personne à se confier, Kala kuli muntu umwe hela wa kueyemena. ce n'est que le Seigneur Anu Jésus-Christ. mukalenga wetu Yesu Kristo. Il connaît vos souffrances. Mumanyi makenge. Il connaît votre cœur. Mumanyi Il mutima. connaît l'état de ta santé ce soir. Mumanya mutima mubumbiji weba Il mpindieu. recommande ton sort à l'Éternel. Ambila wa tshiendelele bualu. Et il agira. Ni enza. Ne t'appuie pas. pas sur ton intelligence. Eyemena meji ebe to. Il est celui qui dit dans sa parole. Yeye udi wamba munda mwa di diende. Venez à moi. Luayi kundi. Vous tous qui êtes fatigués. Moi, l'Éternel, je vous donnerai du repos. Le Seigneur Jésus-Christ Mukalenga Yesu Kristo ne vous laissera jamais. Kambakunule Il ne vous abandonnera jamais. kunulekelela to. Notre Dieu Nzambi honore tout celui qui l'honore. udi uneme. Si vous honorez Dieu, Fanikala nunu. ensuite il va aussi vous honorer. Fende nanu. Il n'a pas la note de quelqu'un. Tena njibanza ja muntu to. C'est toi. Yilo lweji. Si vous êtes malade, Fanikala nusa. si vous avez n'importe quel problème, Mwikala nu bwaluka. au nom du Seigneur Jésus-Christ, Jina ja mukalenga Yesu Kristo. le nom qui est dessus de tous les noms, recevez la solution. Tachife chanda muna. Que Dieu du ciel vous bénisse pour ce soir. Benesha kwa jilo lweji. Nous allons nous mettre debout Kalima kuimana kulu pour la prière. wajisambila. Je lis dans Ephésiens chapitre 6, Chimbala mukanda wa Efeso chapter mwisambombo verset 10. ku verse wa 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur Wabijibikali bishala kankamana imo mukelenga et par sa force toute puissante, kubukolu bwa makanda indu onso revêtez-vous de toutes les armes de Dieu vwajikibwa yini bilulu byonso bya Nzambi afin de pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable. Bwanweni kupeta jesi cha kushala bima ni kamungulu kubujimbo wa jabulu. Est-ce que nous allons au combat, n'est-ce pas? Twetu se tutubika mu kibalu cha vitas. Savez-vous que nous sommes dans un plein combat? Tujibika bamali bwa tujibika mu nkati mwa vita anyi. Est-ce que vous avez les armes? Ujimwika ne bilulu bya Nzambi anyi. Êtes-vous revêtus Ujimwika mu vwajikibu ne bilulu bya Nzambi anyi. des armes de Dieu? Ni bilulu bya Nzambi anyi. Après l'ouverture de sceaux, Kunyima kwa chikanlo cha bitampi le combat a commencé. Vita yakatwajisha. Ce n'est pas pour rien que Dieu parle. Kimu chana na tomu chezavyo mwikalo wa kula. L'ouverture des sceaux nous montre comment est-ce que le diable conduit. Ni chikangula cha bitampi jijika jituleshi mushindu ka uti jabulu mwikalo utulubunda. Et de quelle manière aussi Christ conduit son église. Ni mushindu ka chika ibindi Kristo mwikalo ulombula ekelezia weta. Alors nous devons nous revêtir de toutes les armes que Dieu nous a données. Apo bijibishinga bwa nituvaji kibwa yini bilulu byonso bijeza mwikalo utupeshi. Quand nous venons chaque fois ici dans ce lieu, Watu bika tulemisango yonso mwabiu. Dieu nous revêt. Nzambi kuchimwika tuvadika. Il nous donne des armes. Mwikalo tupeshe bilwilu. Comment est-ce que le Seigneur avait vaincu le diable? Mushindu kaiva mukele mwikalo muchimunu jabulu. Nous, avec le raisonnement, Kafa bikala ni jina jalungi nyito. si vous vous appuyez sur votre raisonnement, We muya kweye mena pa jina na jebi jameji. le diable va vous dribbler. Apu jabulu chukutamba bukola. Mais si vous prenez les armes de Dieu, Kaji we mwanga tibilulu bya Nzambi. il fuira loin de vous. Yewe nanye mekuluneba. Bwalu bwa Yesu muso nyidi Alléluia. Akanto ya Eloi Le soleil Hallelujah. La prière de chacun de nous dans cet après-midi ce soir Chisambila cha muyoso wa kutujumia ba mafinga ja est que faisons confiance en notre Dieu. Tuikala imwa kuyimina nzambi wetu. Ne pas s'appuyer sur votre propre raisonnement. Kwene mwa kuyimina pamenji ebenansha. Le Seigneur nous a donné des armes Mukelenge mutupesha bilwilu avec lesquelles nous allons vaincre l'ennemi. Bio bie bikimbi mwa kwenza bwa tuikala mwa kuchumuna mwene lukuna. Prions le Seigneur. Tulomba bosu mukelenge. Prions. Tusambilayi. Dieu notre Père, Dieu Tout-Puissant. Nous te louons, nous te glorifions puisque toutes les armes nous ont été données. Ce message biblique du temps de la fin, pour résister au diable, résister à la colère, résister à l'animosité, résister au Dieu Tout-Puissant, au Père très bon, à l'ivrognerie, à la mauvaise compagnie, résister à tout ce qui n'est pas de toi, Seigneur. Nous devons nous revêtir de la nature divine, la nature de Dieu en nous. Oh Dieu, par la semence parole, oh Seigneur, bénis chacun de nous, Seigneur. Bénis moi-même, oh Dieu. Bénis tout celui qui a écouté, qui a entendu, Seigneur. Oh, sois loué, tu mérites la louange et la gloire. Ne pas m'appuyer sur mon propre raisonnement, sur ma sagesse. Ici, la sagesse naturelle ne compte pas, Seigneur, mais la sagesse divine que nous recevons par la naissance, oh, de l'Esprit, Seigneur. Oh, tu mérites la louange. Sois loué, Dieu bien-aimé. Bénis chacun de nous. Bénis ton serviteur. Donne-lui une langue exercée pour se tenir dans la parole de Dieu avec les Saintes Écritures. Assiste le Seigneur, fortifie le Seigneur. Oh, tu mérites la louange, Seigneur. Bénis chacun de nous au nom de Jésus-Christ, comme t'avons demandé avec foi. Dieu notre Père, Nzambi tatu wetu. tu mérites notre confiance. Udi mukumbaji bwa twetu kukuyimina. Seigneur, Mukelenga. tu mérites notre confiance dans tout ce que nous faisons. Kuyimina mu byonso bitubika twenza. Seigneur, c'est Mukelenga. toi qui as dit, We wakamba. mets ta confiance en Dieu, Eyimina nzambi weba. il agira. Yini enza. Ce n'est pas pour rien que tu y as parlé, Seigneur. Yi muchana na tumo jumuika mwa kulu mukelenga. Seigneur, Mukelenga. viens nous aider Lwa utwambulwisha. pour que nous ne puissions pas s'appuyer sur notre propre raisonnement. Tuikale mwa kuyimina pa menji yetu na. Le diable nous fait raisonner, Seigneur. Diabulu ya muikale tunanisha menji. Le diable est l'auteur de raisonnement. Diabulu jumuikale chena bwalu cha jele Mais cha toi, mi. tu es l'auteur de la foi. Ajo muika chena bwalu cha jitabusha. Accorde à chacun de nous Muikale makupesha muyesu akutuji. la foi. Jitabusha. Augmente la foi dans chacun de nous, Seigneur. Jitabusha munka cha muyesu akutuji mukelenga. Quand il y a des problèmes qui arrivent, Malu mikala fika. Que nous puissions placer notre confiance en Dieu. Kali mwa kuteka chiyemeno chetu mu Nzambi. Oh Dieu bien-aimé. O Nzambi Lazare avait placé confiance en Lazaro Dieu. humwikala muteka chiyemeno chetu mu Dans Nzambi. toute la souffrance, Ngendo onso. il n'avait pas laissé le Seigneur. Kumwika mulekele mukelenge naye. Mais l'homme riche, Muntu il mubanji. avait placé sa confiance dans sa richesse. Nanu mabanji enda. Seigneur, Mukelenga. les richesses peuvent s'envoler. Make mabanji Les richesses atumika na peuvent kufa. prendre des ailes et s'envoler. Atumika la samasa la Mais nous, Seigneur, nous plaçons notre confiance dans ta parole. Chiyemeno chetu mu chija Nzambi. Bénis chacun de nos Benisha Seigneur. mwese wakutuju mukelenge. Bénis notre bien-aimé frère Élisée. Benisha mwani tumunangi bia Elise. La lecture de la parole. Ni ku kwa kulukufichila. Toutes les écritures qui ont été lues, Mifundi yonso jimikali myambibwa. c'est toi qui nous parlais. Weki ujimwikali mutwakwila. Sois loué, Seigneur. Tumbishibwa mukelenge. Bénis le chemin de retour. Benisha njila wajalukila. Si tu tardes, Bikala ujingakana. Seigneur, Mukelenga. et que nous allons nous retrouver le lendemain ici, Nitwe tukupetana kabili mujalunywa biu. Nous ne manquerons jamais à te glorifier. Katu abakuvamba twetu kube kutumbisha. Tu auras toujours quelque chose à nous parler. Ni wikala nchitu kampa nchili mulongo bwa kutwakwila. Pour celui qui était venu avec un problème, Kwa hiyo Un fardeau sur son cœur. Kujitwa mutima wenda. Qu'il puisse être consolé. Ikala bakusambibwa. C'est toi qui consoles. Weki utumika lusamba. Les Écritures, c'est la consolation. Mifundo jimika jisambibwa chinena. Nous avons demandé avec foi. Twakulomba ni jitabu. Au nom de Jésus-Christ. Mujina ja Yesu Kristo. Amen. Amen.